Hintay nga ti kanta panang sarabu ken Jesus nga ariti kapya idir itay nga ikanta ti tinatanok na Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman da Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilyada. Kakabsat ti Dios intalek na kada tayo tinaduma-duma at alugading sa nikwa sirib kananyaman nga paglaingan namnamaen na nga daytoy mananam dagiti kakabsat tayo. Marina dagiti kakabsat tayo kas pagyaman iti Apo. Agkamatalik tayo iti tulong ken grasya na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti nasantuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Dagiti tattawa na imbag ti panak naknakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kamken kagabuiti dakla adayam mo Gloria
Kristo. Ug bukto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami. Kadagiti basbasol ti lobo, awaten kadaitu arararaumi situtugar iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. O Apo Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nang nangruna nga ipakitam ti nakabalin mo, babaan ti panangaasim ken pamakawan mo. Iburay mo kad adi agres at tagrasyam, tapno tarigagayan mi dagiti inkarim, ket magunod mi dagiti gameng ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Amos. Kuna ti Apo ang manakabalin amin, asi kay tupay da kayo ananamay ti biyag na ditasyon. Asi kay tupay da kayo nga gid-idda kadagiti napipintas ken nalamuyot a sofayo, ken nagsidsida iti karne ti urbon a karnero, ken baka a nagapu iti arban. Pagayayat yu tagputan iti kanta, akas ken ni David idi, ket tukaren yu iti arpa. Aginom kayo iti binurburnay nga arak, ket sapsapuan yu ti bagiyo kadagiti kanginaan abang banglo, ngem saan kayo ngagladingit iti panakadadael ti Israel. Ngarud, dakay ito ti umuna amay talaw, akas balod iti sabali adaga, agibuston dagiti panagrarambak ken padayayo. Ti sao ti Apo. Kararuwak idaydayaw mo ti Apo. Kanayon nyo atong palen ti Apo ti Karina. Isu ti mangtet ti justisya kadagiti mayrurumen. Ken mangtet ti daraon dagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg.
sa lakniban na dagiti ganganaet. Saranayan na dagiti balo ken ulila, lapdan na dagiti managdakdakes iti panggepda. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen osyon agarin to di Diyos mo iti amin a tiyempo. Ti may basa na adaw ti umuna surat ni San Pablo ken Timoteo. Sika, kas may sa tao ti Dios, ikagumaam asuruten ti kinalinteg, ti nadyosan abiyag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos, ken kinatakneng. Makirupak ka anaimbag, itinatanok adangadang ti pamati. Gunudem ti biyag nga agnanayon, anangayaban ken kay ti Dios, iti impakaamom ti kinapudnom, iti sango ti ado asaksi. Ita, bilinen kay ti matang ti Dios, apagapuan ti amin a biyag, ken iti sangwanan ni Jesucristo, anang saksi ti kinapudno, ti saklang ni Poncio Pilato. Sa limat-metam ti bilin, ket di mo ipalubos ang matulawan wenno ada pakababalawan aging gati aldaw a panagparang ni Apo tayo a Jesucristo. Inton dumteng dayta a tiyempo, iparangarang to ti Dios, ti madaydayaw ken kakaysuna amang ituray, ti ari ken Apo dagiti Apo. Isulaeng ti sana matay, agnaed ti silaw nga awan iti makasideg. Awan ti siya sino man ang nakakita ken kuana. Awan ti makakita ken kuana. Adda kuma ken kuana iti dayag ken agnanayon a panakabalin. Amen. Ti sao ti Apo. Diyos na po tayo. Alle, alle, alleluia, alleluia, aminat, alle, alle, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti Pariseyo, adda idi may sa abaknang akanayon asi kakawes kadagiti agkakangina alupot, inaldaw met nga agbibiyag asi buboslon, adda met may sa anapanglaw nga agnagan Lazaro, nalapunos iti gaddil, inaldaw ang maipan iti ruangan iti balay iti baknang. Tartarigagayan na ngamin apidpiden ti bisin na kadagiti marigreg iti lamisaan ti baknang. Pasaray mapandildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang ngem na itanem ket na itanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades, timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo, agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impokkaw na, ama Abraham kaasyan nakadi. Ibaon mo ni Lazaro amang babasa ti ramay na, ket palammiisan natoy dilak. Takas taunay ti panakatutuok ko, iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglagipem akabayatan di panagbiag mo, adda amin ken ka akinabak, adda amin akinabak nang ken ka, ngem naglakam ni Lazaro iti rigat, itan adda ditoy amaliwliwa, adda ka dita amatutuok, saan la adayta,
At dadakkel ayuyang tinagbaitan tayo, tapno saan na makabalasiw dagiti mayat nga umay dita, manipod ditoy, wenno dagiti aggapo dita nga umay ditoy. Dawatek nga rod ama kinuna ti baknang, nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak, tapno bagbagaan na dagiti 5 akakabsat ko alalaki sadyay. Amangan no umay damet ditoy ayan tituok, ngem kinuna ni Abraham, adda ni Moises ken dagiti propeta ang magbaga kadakwada. Bayam dagiti kakabsat mo adumngeg iti sauda. Saan nga umanay dayta ama Abraham, insong batibak nang. Ngem no agungar ti maysa kadagiti natay ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadagiti basbasol da. Ngem kinuna ni Abraham, no di dadinggan ni Moises ken dagiti propeta, di danto met lamamati. Uray pay no adda agungar kadagiti natay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ada nayasaynak iti kayal alis ko iti maysa nga parokya. Kanyo nga damagan man no sinno taamok nga damarmaritisyo niya. Kadagiti matattao ijay, parokyanos, amin. Welcome, Father, welcome. Thank you, kunakmad. Nagparamid na pa iti tarpulin ko, jay pala rupak na pandaing kabul, amok lang arod nga, kagurgura konta nagpangit, apan da pala pinaikan ti tarpulin, jay rupak, ing kabil ko jay, ayan ti kulungan ti manukon, so jay sipi-sipi tendan. Welcome, kunada. Thank you, kunak. Kabigatan na mamigat kami, kaday may nakasapsapa, hello Father, good morning, umayak man makipangan. Ay, amam, may kan. Nya si Dayo, tinangawan na si Dami. Napayang nga bulong ti marunggay, dasagpaw na nga ulo ti bangos nga pangkis. May sagagay sakam nga daing nga daytay siksikan, plus sagagay sakam nga itlog. Kati kunana ka, ay? Kunana si Dami ka, ay? Kunana. Jirupa na nagbaliw ka, may kanatamangan tayo, hindi din na magkayat ti umay manganan. Siyempre no, diyan mo no, taga-ano daytoy. Pagkat hindi ekspektaran na mga sinami ka, spam, nagitay bacon, nagitay tosino, corn beef, nagitay mga tatinamnamaan na kamagayam. Una anak particular iti masida, uray inya. Nalaka nga nabanglis mo't angam, no kapilitan no napiting akin na imas latamad. Anak nga particular, ta isumot indakdakkel ko ngamin. Ana mga naruam nga agsidsida kada kita, agbirbiro kada kita kung kunayong atostusino kada ko. Basta natural lang. Uray ti pagiddaan. At na kita na mga agayan best da, ija ayan ti pagiddaan da. Damdamok ti agidda ti foam. Seminarista ak idi ti maibawal, awammet, hangka mga mabalin nga wan ti foam mo. Po damot pum ko ginatang ko dito kaiingpisan nga kastan ne agidda ak kasla ako malmes jak naruwa mata anya pagiddaan mi ngamin ikaman amuyo ti ikaman nomno mo ta adda dito pang pamilya nga ikaman no amuyo dayay dito na kay amin ka nakatatidog nakakita kay ti kasjayan tay silag dayay no lukutam dayay ti panagidulin mi dayay haming ako pinan lukutam ang kasamo nakakita kasjayan pasangger mi yan ti diding yan ti silad ko nami nga nulin nemengan kanayo nak nga ijang aglemeng ammo dalatan ang adda kay jeta naglaka mo ji ikamun mulate ammo kapag lemeng idi kwan adda bukod kun nga ikamun ta nagsasaruno kam nga rod ni manang na iyanak 1974 ay 1972 74 ni ma siyak 76 ken 77 da ading ko digad ubing kami adda kaabay da inangan awan ti nang kudkudkud ti bukot ko nga kudkudam man ti buk awan ti kasje kanya alaem ta ikamun mo ti ikamun ko idin addan dagitay malagipyo dagitay plastic nga blue yellow red dagitay kas lanalaga-laga nga pinakakita kasjay sa bagay social kayo nga taga Salcedo ta nayanak kayo ka foam nga dagos kada pampers nga tan da kami kay lampin pailan manong ko may kawaluak lampin ko pailaan namuyo at lampin kada bukod ko nga pumidin
Num day di amang kumat, amo na mo tiyag karpentero basit, di na pa'y saya atin mo, di datar mo, imbes ko mga ti, datar na ka, day tay kiling wano na unat nga kawayan, day tay mo bayog nga bukol, di buko na amo yung bukaw, no maitira di buko mo ka. Hanyo maawatan dati ta rich kids kayo. Kas jati di makkelan mi, iso nga di damdamok ti agfom, kasla ak malmus, honestly kasla kala, nga makaturog na pudot di bukot kunak ide tamay mayat di datar apaya kita nyo mati maibasa denggan nyo nga nasayaat da kayo nga baba nang si kayo pa'y da kayo ananam ay tibiyag na dito'y salsay daw da kayo nga agid idda tinapipintas kinalamuyot asufayo ayay nakasopa ka ang over ka to aga arak to malatapa dam agsinsida iti karne ti urbon na karnero kunana pagay ayat yu ti agputar kunana ngamin daytoy surat ti libro ni Propeta Amos daytoy ti imbagana kada kayo nga tagasyon kunana pag anya kunana agiinom kayo ti binurburnay nga araw narawo da mula nakarkaro da mga tagasalsedon adag ito binurnay da tayo ka 1.5 laang binurburnay nga arak niya ka agusar kayo ti bangbang longam kunana ngem saan kayo nga agladingit ti pannakadadael ti Israel na barayuboy abiyag ito ibanghelyo na ikonektar anya ti ibanghelyo at damay sa aba nang kanayon nga mangmangan nakakawus ti napintas at damot may sa nga na pobre agpalpalama ni Lazaro na lapunos ti gaddil nakanibaan siguro adatoy dildil patan ti aso jay gaddil na mapanmangan ti murkat amuyo ti murkat murkat han nga murkat sa bali ti murkat datayo murkat di mo numangang ka datayo nga minti stable food tayo inna poy haan kati murkat dayay marigreg nga inna poy di aglawlaw ti plato maawatan nyo haan day diinang ko kagura na ti namurkat nga mangan. Nagdagtinatinag yayan ti abay ti iruar ti platom. Ti adda ti pagsa sa umi nga naugaw amoyo ti naugaw. Nadaras kano nga maibos jay nagyan jay pamagasan. Naugaw kunana. Tadagiti murkat kanya mihaan laeng nga kasya nga ibasura mon or orayon dagitay aso tay sumot ti hangka nga mangalat tinasayaat nga kanen. Di kanan ti aso mi ka, di murkat, naginnawan, danumam tumot ti duwadangan, iso ti kanan ti aso. Kasi mo kanyami, danuman mi. Kati murkat kanyami, na malas. Iso nga numabalbalin na linis jay platom. At damo do dit makitam nga, kala ja narwam nga makakitkita nga, dito ngay mangan ka nga, dagitay mangan nga, nakawarwara jay ruar ti plato. At dakas jay. Kasla tagimalasin da. Sa bali di idea tayo timurkat, kin idea da iti ibanghelyo timurkat, anya-kanya da timurkat na barayuboy nga lamisaan, ti kanenda unleavened bread, tinapay nga awan ti libadura na, awan ti tisyo kada pagbugwan kada kwada, ta idta nga banda, wine ti inumanda, haan nga danum, kaanya ti ba ipagbuggoda no naman ti kaji da pagpunas da mangalad na mo ila tinapay sigon kadagit agad adal ti Biblia nga eksperto jak pay nakakita mo ka iditikas jay ni siguro nati ka adday din iso ti ibaleng da di baba sirok ti lamisaan kanen ti aso iso ti mapankan kanen ni Lazaro iso ti pagbibiyag na dildil patan ti aso kanukit kitaan tayo tatanga panawon basol ka diti adda sa nikwana apay dakes kalauna yun no naparaburang ka nga nagbiag nakapaadal ka kaadda mo igatang mo ti kayat mo makaidda ka mo iti sopa basol ka dino adda mo sa position mon haan ti berberukan ni Apo Jesus di jay addaan ka man anya ti adda nga talent king ka anya ti adda nga sanikwa kanyam sanikwa talent adal possession
ti birbiruken na, kas anom nga aramaten, tapno ag benepisyo ni kabsat mo. Taapay ang amin. No dadduma, ti pangrugyan ti hantay nga pa nagbenepisyo, hanga pa nagbenepisyo ti dadduma, ti pangrugyanan na, no datayo nga naparaburan, ken datayo nga tattao, no malipatan tayon ti agyaman. Ti agyaman, saan laeng nga agparintumeng, agkararag kini Apo Diyos nga agyaman ak Apo iti parabor mo, haan. Haan laeng nga umay ka agpamisa ta, na patgan di kararag mo, ken na addamot parabor na ken kahan lang nga day ti panagyaman. Ti kapintasan nga bunga ti panagyaman di kararag mo, no ammom nga ibingayan ni kabsat mo, aramatem tatalentom para ken ni kabsat mo. No ammom nga aramaten dayta nga sagot para iti kabsat mo, dayta ti kapintasan kadakkelan nga bunga ti panagyaman. Mangrugi no hammon ammo ti agyaman, mangrugin nga di bagimon ti serserbiam. Kadagita ang tatta, nakadado ti issues ti gobyerno tayo. Laban dito'y, laban dita, kinutkutan dito'y, naggapuan na gamin dayjay. Dayjay grasya nga na gundaway da nga agserbi, no dadduma, haanen nga para iti tao, haanen nga pagimbagan ti sabali, ti pinanunot dan nga immo na para bagbagidan, haandan nga ammo ti agyaman, ti pagyamyamanan dan kadya para di bagida, kamali dayjay. Iso nga, ti panagyaman, no ammong nga iburay, dayjay addaking ka, mariri na dagiti tattao, dahita ti kapintasan nga panagyaman. Haan lang agpatingga ti kararag. No mariri na da nga adda Diyos gapuking ka, dahitan ti panagyaman. Talento. Kitaan nyo talikod. Talyawan nyo diyan, iladawan, nagdakal. Ni awan tumalyaw. Wow! Dahita, pinpinturan ni Brother Jim. Dato'y ni Brother Jim ni. Ti original na dahita, hangapin ta ti tao, Guadalupe dahita. Ni Apo Santa Maria, tinangiprinta, ijay Tilma, jay kagay ni Juan Diego. Katapta ni Brother, tinulad na. Haan nga pinta ti tao, di original na dayta. Ni Apo Santa Maria, nangiprinta, tatatuladan na talent dayta. Na mong nga ibura, di talentom para iti sabali, dayta ti pagyaman kini Apo Diyos, ialay mo, idaton mo kini Apo Diyos, di talentom. Kata ni Brother, pinpinturan na, no maikabil to dagitay, painting na dito'y, na pinpintas tumanen. Anya dayta, talento ti tao. Idaton mo nga pagyaman. Ti adda sa nikwana, itid na mo jikwana tapno adda gaston di mang pinta. Talento dayta, no idaton mo kinapo Diyos dayta nga talento, dayta ti kadakkelan nga pagyaman. Numari na dagiti tao, na addaang ka, dayta ti kapintasan nga panagyaman. Haan nga agyamyaman ang apo ta adda sa nikwak. Agyaman ang apo ta dumakdakkel jibi sa nikwak. Anya ti berberukan ni Apo Diyos kanya tayo, kinday ti ba nang ayan na di pusom no na para burang ka. Ayan na dagiti tattao no para burang ka. Adda nga ro di kunana pa iti salmo nga anya ti magunggunam no masana matagikwam ti entero alubong no mapukaw mo met ti biag mo. Uwan manula nga tawon ti biag tay dito'y lubong. Kaya tayo ti agkamkam. Kaya tayo ti agala. Kaya tayo ti agpundar. Ngam na awan na kari na dayta nga laing mo, data nga parabor mo, si asin no kanto after the 70 years, matay tayo ito, na siya at maabot tayo pa eh. No awan na kari na dayta, kasanong tungor ti panagsungbat mo, no data labagbagim ti pampanunutem. Anya pa ti may sanga panagyaman. No di adal ka, agtrabaho ka, anya ti kapintasan nga panagyaman, saya atem nga iserbi. Saya atem nga itrabaho. Ti karo na ka, nagkarkararag ka nga maadang trabaho, idinaadang ka trabaho, puro complain mo ti biyag mo, nakarupangat talubong mo. Adaan ka ti posisyon. Na ikang katigundaway nga agserbi ka dagiti tattao. Anya ti pagyamon mo kini Apo Diyos, ken pagyamon ka dagiti tattao, saya atem nga iserbi. Daytoy marinada. Nga adda Diyos gapuking ka. Haam mo nga tagikwaan. Dayjay nga ron ti kamalina, dagiti kakabsat tayo ka. Apandan bukudan, dayjay na isagot kadakwada, dayjay ti kamali. Ngura siya kumama nga padi. Nagyaman na kini Apo Diyos.
Tapaya, pinili na. Uray siya ti kananangan ije klase me. Tarupak hambay nga maikaring agpadi ta nagugwapo mo ti papadi kas laak mo tagaubog nga sulagat. Talaing ko kaamot ti ugalik kaamot. Ngam anya ti kapintasan nga panagyaman, ikarkarigatam ti agserbi. Uray pay no agkara, itublak tayo mat uray no agkam kamali tayo mat ikarigatam ni agserbi. Nga napudno nga agserbi. Hamo nga baring-baringan tanarigat ang agpaiso ngam subsublianan nga rod. Ngam na ti pampanunutugan ka, siyak ti pade. Tila sermon ko ka, agdaton kayo, iimot. Kung kunam latada. Tila amom nga isermon ka, agdaton kayo, imot. Datalata mo ti bagbagamon ka da. Di da mo mari na nga padi ka, nya ti kunada nga rod ka. Diya makakararag no day tapadi kunada. Kasano nga rod nga pagyaman mo matakin na padim kanyada? Kasano nga rod nga mari na, dano di ka isa-isaya. Ikarkarigatan ata, awam mo ti perfect. Dahil ti panagyaman. No naaddan ka ti sani ko, agyaman ka kini Apo Diyos, kitaam ti pagsayaatan ti kakabsa mo. Tulungam. Nangruna ka dagiti makasapol. Tanaglaka mo ti tumulong no adda no maisubli na dayjay tulong tayo. Kada ito ti ibagbagana, kasla da ito nabanang, nakasla nagdakkelakit ti basol na muten, taapaya, nang nangan nasaya at awang mainaramid na nga madi, ngam nakurang di ayat na nga inted na kini Lazaro. Anya pa iti maudi nga nagpintas nga imbagana ditoy. Kuna di ba nang ibaon mo nga rod ni Lazaro kadagijay kakabsat ko. Anya ti kuna ni Abraham, haan at dadagiti propeta bay amta dumngeg da kadakwada. Dumngeg tayo met, no mapalagipan ipapuso. Kadagiti propeta, hanak ba nga propeta? Ngaman niya dagiti sa sao ti Diyos, dagiti mensahe na ipapuso, dumngeg tayo met. Kunana ka dahito ibanangan ka, may mayat no mapan ni Lazaro, mamati da no, at agungar ka dagiti natay. Apay kaya iyo pay lang agungar ni apong yo, tadaw may mangal alyakan niya yo, sakay to, mamati nga adalangit ken impyerno. Di propeta, no palpalagipan na tayo ni Apo Diyos, oy hamuunay, no kunana, denggam. Hangka unay agtangtang sit, hanga maibagay, denggam. Day talaing mo, iburay mo, haam mo bukbukudan. Day jay matitarigagay na kanya tayo. Un narigat nga perpeka, narigat nga aramidan, ngam napinpintas ano padas-padasan kin ikarkarigatan nga aramidan. Ulitin tayo, anya ti kunana, anya di magunggo na ti tao, no matagikwa na ti entero alubong, no mapukaw na matibiyag na. Ulitin tayo, ipapilit tayo, dakis ka dino na paraburang kahaan. Basta amom nga aramaten, day nga na iparabur king kaanya, day ta sanikwa, talento, sirib, position, no kayam no adda katituray, no adda adal mo, anya ti kapintasan nga pagyaman mo, anya day iserbim nga nasaya at kadagiti tattao. Day mo latarigagay tayo. No malipata mo ti agyaman kini Apo Diyos kadagiti grasya na isu dayan, mangrugin nga tabagim ti serserbiam, mangrugin amapukaw ka. Kas anong tungarod nga sungsong batan tayo. Kas anong tungarod mat no saludsudan no kas ano tayo nga inserbi dagiti sagot nga adda kada tayo. Ulitin tayo. Awan magunggo na ti tao no matagikuha natin pero alubong nga mapukaw na mo tibiyag na. No addaan kanya tayo dito yun, dito'y pailaang maririin na tayo tibiyagan. Ngam no addaan ka, adda talent mo, adda position mo, ham mo nga saya atin nga nalaing, kasla maririin na mo ti patay itibiyag mo. Ala umararaw tayo kani Apo Isos, iso nga pagtuladan, iso nga naggapuan ti amin nga adda kada tayo, ti Diyos nga nang parabor kada tayo, addaan tayo ko mati agyamyaman a puso. Ti agyaman ulitin tayo hanla akararag. Ipari na kadagiti kakabsat tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos.
Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos akas matlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Timulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na nailansa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat kumararag tayo iti ama na ilangitan, tapno babaen ti Espiritu Santo, ited na kada tayo dagiti naan-anay akasapulan tayo, iti biag, ket makita tayo ket maikari tayo nga agbalin nga anak ti Apo, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem dagiti ar-araraw mi. Para kadagiti mangidadaol iti simbahan, ni Santo Papa Leon, dagiti obispo ken papadi. Ituloy da kuma ti mangidalan iti panagkaykaysa, panagsisinaranay ken panagpapada, tapno maamiris ti amin ti simbaan, ket pudno a simbaan dagiti napanglaw. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, aramidan da kumaamin na kabailanda, ang mga trabaho ti pagsayaatan, ken pagimbagan ti amin. Aglalo dagiti napanglaw, tapno naragragsak, ken narangrang ay ti biag ti tunggal maysa. Dawaten mi ken kaapo. Para kada tayo amin na nagkaykaysa iti daytoy apadaya, maamiris tay kumati kinapateg, iti panagsisinaranay, panagtitinulong ken panagiinayat, tadaytoy iti galad ti na Kristyanuan a panagbiag. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti marigrigat, masaksakit, ken may dadanes, ni Kristo Jesus ang nagsagaba, na ilansa ken natay iti krus, akanayon nga adda ang makipagkaykaysa iti sidungda. Ti paggapuan kumatipigsa, kired ken namnamada nga agtuloy nga agbiag. Dawaten mi ken kaapo. Para kadagiti ay ayaten tayo apimusayen. Awaten kumaidan ti Dios ana marswa, ti langit ken daga, iti saklang na kas ken ni Lazaro, nga addan ak makipagkaykaysa kadagiti angheles ken sa santos iti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Agulimet tayon tayo maddawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay matiraman nga ikararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo amay kararag kadakwada. Iraman tayo pang ikararagan dagiti anak tayo nga agtutubo nga madamati tubay da ijay barangay Dinaratan, sapay kumata makatulong iti
formation da para itinapinpinta sa masakbayan da ket agbalindan to nga nasaya at nga leader mangidaulo ti kagimungan tayo. Kumararag tay iti Apo, Apo dinggem dagiti araraw mi, dawatin mi Apo tapat gam dagiti araraw mi, agbalin kam kuma akas ken ni Lazaro anatudyo napakumbabakin natulnog iti pagayatam, tapno mairanod kam tumat iti biag nga nanayon nga inkarim kada kami, dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Daytoy tinapay pasan kwem kuma, kanday to'y arap ay tay datun mi kenta, ket sabay lapong matamay karida iti padaya. Apang supapak mi kinadungong o Ama. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Manangaa si a Dios awatem kadtoy daton mi kat pagbalinem nga ubog ti amin a bendisyon gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudnoonay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka, kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na, inispal na kami iti patay nga awan tungpal na,
ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin ti langit ken dagan napnuda iti pagkaidan. Hosana iti kaangatan, madaydayan ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kaangatan. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga roti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagig iso may yawat to maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada ito'y ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso maibuyat to maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungan innak ka minsalakan manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo kenin ka panagungan innak ka minsalakan manupot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagi gandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag.
Kat makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol maili si kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo, ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya.
dakam tipakya idam ka tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontay ka.
Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday ti Santa Amisa pabarwen na ti bagikan kararwami. Inwaragawag mi ket nakiranod kami ti ipapatay ti anak mo. Aramidem ka di amakiranod kam to iti nagloryaan at awid na. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa urnosen na kumadagiti aldawyo tapno makapagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to, iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.